Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ March ha pa 8 nyi, shiˉ peuˍ 5 nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve lehˬ, 2 Raˍzaˍvaˍliˍ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo, Aˍbiˇyaˆ leh yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ maꞈ bawˆ leh, cheuˬ jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 300 g'a htaꞈ te pehˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yuˇdaꞈ chaw hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maꞈ bawˆ g'aˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ yawˇ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve pa taw yoˬ. Teˇ pawˆ-ehˍ daꞈ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hkuiˉ htiˉ ponˬ laˇ htaˇ, ngaˬ e-oˬ tehꞈ kuˬ puiˉ ve yoˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ g'a hpuˇ htaˇ, G'uiˬsha kuˬ ca puiˉ ve chaw ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve g'a hpuˇ k'o, G'uiˬsha kuˬ ca ve htawˇ, sha laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha k'awꞈ veu daꞈ k'ai puiˉ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 1 leh 5, 2 Raˍzaˍvaˍliˍ ka naˉ ve 13 ka naˉ 1 te 20 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Aˍbiˇyaˆ awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ hawehˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ pa awˬ Yawˇbaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ te ve awˬ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Yeˍyawˇbaˬ hpehꞈ leh, Yeˍyawˇbaˬ awˬ hk'aw leh maꞈ poˍ maꞈ yaˇ 800 g'a cawˬ ve, yawˇ aꞈ ca hoˆ bawˆ la ve, yawˇ te tuˬ ca maˇ g'a-oˬ. Awˬ leh meuˇ k'o, yawˇ ve awˬ puˍ awˬ pi co-e ve G'uiˬsha htaꞈ kuˬ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha lawˬ hkawˉ ve awˬ hk'aw lo maꞈ k'awꞈ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ puˍ awˬ pi ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ g'aˇ va ve pa taw maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ pawˆ ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ ca taˉ ve law. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ ca tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ-ehˍ ceh G'uiˬsha htaꞈ ca taˉ leh cawˬ taˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ a loˍ htaꞈ te taˉ ve law. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Suˇriˆ jawˇmawˇ, Suˇriˆ maꞈ poˍ Beˍhaˍdaˆ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ te chehˇ ve Aˍhaˆ geh lo liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ g'a pehꞈ laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ bvuhꞈ feu piˇ htaˇ, nawˬ k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh, Aˍhaˆ chi htaꞈ maˇ k'awꞈ te le. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ leh maꞈ ca bawˆ-e k'oˆ ve g'aˇ tuˬ ve k'oˆ ve, a shu awˬ hoˉ te le k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ mawˆ piˇ k'oˆ ve, yaˇ nehˬ 232 g'aˇ cawˬ ve, a shu awˬ hoˉ te k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ jawˇmawˇ Aˍhaˆ nawˬ g'a te tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi pa taw, Aˍhaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, Suˇriˆ maꞈ poˍ htaꞈ ca bawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ bawˆ g'a taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Aˍhaˆ chi G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve aˬ, teˇ pawˆ-ehˍ ceh hpehꞈ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ yanˇ k'o hk'e leh, yawˇ awˬ miˇ ma hkawˇ na leh haiˬ jaˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, tuꞈ la hkanˍ la htaˇ, dawˇ haˍ gaˇ la htaˇ, teˇ pawˆ pawˆ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va htaˇ, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ taˉ ve htawˇ, maˇ oˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve pa taw, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ leh hk'a gaˬ daꞈ ve maˇ taw daꞈ ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ taˍ ve law. G'uiˬsha chi yawˇ awˬ hk'oˆ teˇ pawˆ-ehˍ daꞈ ve, yawˇ hkawˇ teˇ pawˆ-ehˍ na ve htaꞈ yawˇ ha lehˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Yawˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve, awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ awˬ hk'oˆ lo shaˉ caˆ cawˬ leh, awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ-ehˍ na yuˬ leh g'a taˍ ve daꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui taˇ ha lehˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ teˇ tawn le le daꞈ ve pa taw, ha lehˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, teˇ pawˆ-ehˍ daꞈ ve taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ lawn pon teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. 1 Saˍmaˍriˆ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, Sawˉluꞈ htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ piˇ a ve, G'uiˬsha-oˬ, tuˉ taˇ tuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ, na yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Sawˉluꞈ htaꞈ G'uiˬsha tcuh a ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Hk'a peu-eˬ te luˬ piˇ k'oˆ a ve yoˬ le, tiˇ pehˍ piˇ k'oˆ a ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma le maˇ k'oˆ k'o, aˍmenˍ le, aˍmenˍ le. K'awꞈ yawˇ hk'awꞈ maˇ hpehꞈ-o ve hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ k'o, chi hk'e g'a te tuˬ ve awˬ daˬ chi ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui k'awꞈ yawˇ hk'awꞈ tuˬ ve maˇ loˍ. G'uiˬsha k'oˆ k'o k'oˆ ve hk'e le te. a chi ve k'o daꞈ ve a, chi ve k'o sheˉ lai ve a, chi ve k'o oˇ hk'e te kuiˬ yehˇ cawˇ ve a, k'oˆ tuˬ maˇ loˍ, te luˬ k'oˆ k'o hk'a peu-eˬ te luˬ. Taˇ ponˬ piˇ k'o taˇ ponˬ piˇ, hk'a biˇ na yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Na yuˬ ve oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ ehˍ la k'o maˇ heˆ. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ k'o kaꞈ chi nyiˇ pawˆ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ na yuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ pawˆ pawˆ ehˍ G'uiˬsha hkawˇ na leh maˇ awˬ ve nawˬ a loˍ te ve laˇ. G'uiˬsha maˇ ha lehˬ mehˍ. G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve, g'aˇ va chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ le. Tuꞈ la hkanˍ la htaˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ htaˇ, teˇ pawˆ pawehˇ G'uiˬsha htaꞈ ca g'aˇ va ve htaꞈ G'uiˬsha ha lehˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ yawˇ htaꞈ ca g'aˇ va la k'o, teˇ pawˆ pawehˇ ca g'aˇ va la kaꞈ yawˇ ponˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ pawˆ ponˬ piˇ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpuˇ tuˬ cawˬ sheˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh lawˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ jaˇ leh, hk'aˬ htaˆ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Dawˇ haˍ la htaˇ kaꞈ, tuꞈ hkanˍ la htaˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ va ve teˇ ceuˬ yawˇ geh cawˬ ve, laꞈ caˉ pfuhˇ awˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ sheˍ ve, tuꞈ hkanˍ jaˇ awˬ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ va chehˇ sheˍ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, chi hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, teˇ pawˆ pawehˇ ca g'aˇ va la ve htaꞈ G'uiˬsha ha lehˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ g'aˇ va ve pa taw, G'uiˬsha ha lehˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ va ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve k'o teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve hpehꞈ peu teˇ hpaˍ, raˍzaˍvaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi sheˍ. Daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ teˇ geh cawˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ va ve, haiˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ va ve, hk'aˬ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ yeˬ la tuˬ, k'awꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ haiˬ taˍ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ maˇ cawˇ taˍ ve a yeˇ maˇ uiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ tiˉ k'awꞈ te tuˬ, k'awꞈ co caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ yawˇ awˬ to 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ k'oˆ a ve, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ geu yaꞈ taˍ ve teˇ pawˆ maˇ heˆ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ jaˇ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ ehˍ na ve, teˇ pawˆ ehˍ g'aˇ va ve, teˇ pawˆ ehˍ daꞈ ve, teˇ pawˆ ehˍ ve, teˇ pawˆ ehˍ te taˍ ve, teˇ pawˆ ehˍ tanˇ piˇ taˍ ve, teˇ pawˆ ehˍ ga piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma taˇ uiˍ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ va ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ a loˍ cawˇ ve htaꞈ te ve k'oˆ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ te ve teˇ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ bon cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ pawˆ ehˍ te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ baˬ loˬ. Teˇ pawˆ ehˍ te taˍ ve htaꞈ nyi ma hk'aw taˇ ha lehˬ chehˇ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la ve hk'e, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, teˇ pawˆ pawˆ G'uiˬsha hkawˇ na ve, teˇ pawˆ pawˆ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te leh, teˇ pawˆ pawˆ G'uiˬsha ga laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ va puiˉ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'e le ve, shiˍ puiˉ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'e le ve, yonˍ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'e le ve nyi ma hpu ve kehˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ pon ngaˬ hui gu chehˇ ve yoˬ. Awˬ kuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve htaꞈ taˍ leh ka te ve kanˉ teˇ ceuˬ le luˬ ve shonˇ ve htaꞈ po hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve hk'e ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha-oˬ, cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw lo chehˇ htaꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a hpuˇ ve kanˉ awˬ lawn, yaˇ awˬ lawn, hpu law shi law, yehˬ law k'a law, shu shaꞈ ve peuˬ taˆ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve, g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve dawˇ sha gaˇ sha ve leh, ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ pa htaꞈ piˇ laˇ leh, teˇ nyi ma ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve baˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a g'a hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui ve baˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shiˍ fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ haiˬ awˬ haˆ, awˬ pon hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ca yaw ve chaw hui hk'a peu-eˬ co ha g'a jehˇ kuiˬ cawˬ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ca maˇ yaw ve chaw co ha g'a jehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Chehˇ kuiˬ awˬ ve teˇ kaˬ lo g'a gaˇ ve chaw ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ g'a. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chehˇ kuiˬ awˬ ve, chehˇ kuiˬ awˬ ve hk'aw g'a tuˬ co cawˬ sheˍ mehˍ. Daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ chi ve awˬ hk'aw lo naˍ hoꞈ leh mvuhˇ tcuh maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ mvuhˇ nyi mvuhˇ nyi g'uiˬ k'ai baˬ daꞈ jaˇ. Oˇ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo naˍ g'awˇ jawˇ lehˬ mehˍ g'uiˬ daꞈ ve maˇ cawˬ. Co co chehˇ kuiˬ oˇ ve lehˬ, yawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon co ha g'a chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, hpehꞈ ve. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai peuˬ ve chaw daꞈ chaw kehˬ g'uiˬ oˇ kaˬ chehˇ taˍ peuˬ yaˇ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve laˇ shehˍ maˇ te ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ leh awˬ g'euˆ baˬ daꞈ jaˇ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve hk'aw g'a gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh, yawˇ piˇ laˇ ve, yawˇ piˇ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ, kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ co caˇ leh g'a te te sheˍ. Daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ chi ve awˬ hk'aw lo naˍ hoꞈ leh, naˍ hoꞈ leh mvuhˇ tcuh maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ mvuhˇ nyi mvuhˇ nyi g'uiˬ k'ai baˬ daꞈ jaˇ. Oˇ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo naˍ g'awˇ jawˇ lehˬ mehˍ g'uiˬ daꞈ ve maˇ cawˬ. Co co chehˇ kuiˬ oˇ